Presiden Chechnya Ramzan Kadyrov dan rakyat Chechnya merayakan Idul Fitri 1443 Hijriah tahun 2022 pada Senin tanggal 2 Mei. Mufti Republik Chechnya Salah Haji Mezhiev mengumumkan tanggal perayaan Idul Fitri tanggal 2 Mei. Kadyrov juga berharap doa seluruh umat muslim pada hari Lebaran untuk kemenangan pasukan Chechnya dan Rusia di Ukraina. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, хьоме баккхой. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дашна тӀе а тевжина, бутт гича лаца а лаца, бутт гича даста а даста бохуш дашна тӀе а тевжина, бутт гаре хьаьвсина, вай махкахь бутт ца гина, вай тӀетевжаш йолчу сийлахь йолчу Макки чохь бутт ца гина, цундела кхана 30-гӀа марха кхочуш а дина, 2 мая, понедельникехь марха досту де хир ду вай, 2 мая, понедельникехь Ӏийд де хир ду вай. Дала марханаш къобалдойла, Дала ламазаш къобалдойла, таравихьаш къобалдойла, сагӀанаш къобалдойла, лелош дерг шен дуьхьа дойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала гечдийр ду цунна боху. Делахь цхьаболчу нахана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Рамадан бутт бахьана долуш тесна кхерам бу. Веанна гечдийр дац аьлла хӀокху Рамадан баттана чохь. Хьалхарниг мила ву хьуна аьлча, корта бахош, малар муьйлуш хилла болуш болу нах, царна гечдийр дац боху. ШолгӀаниг денний, нанний вон верг. Гергарлонаш хедош волу стаг, цунна а гечдийр дац боху. Дуьненан дов бахьана долуш, кхо де-буьйса далийтина волуш волу стаг, шен бусалба вешина къинтӀера а ца волуш, цунна а гечдийр дац боху. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла вай дикачу Ӏуьнан, вай вешин паччахьна Рамзан-Хьаьжин. ХӀора Ӏуьйра ламазехь кху вайн беш хилла болуш болчу хьехамах Пайхамар хьадис даладой, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла: бусалба ши стаг цаьршинна барт хилча, цаьршиннах къинхетам беш, АллахӀ Дала кхоалгӀа ша ву боху-кх. Вай вовшийн къинхетаме хиларе кхойкхуш ву хӀара. Делан фарзаш кхочушдаре кхайкхам бу кхо вайга. Дала тӀедиллина долуш долу фарз закат, и дӀадаларе чӀогӀа кхайкхам бу кхо вайга. Пайхамар замангахь Ӏалкъамат бохуш асхьабех цхьаъ хилла, валар чу вирзина хилла иза, шахӀадат далуш ца хилла цуьнга. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах къа а хетта, бахьана хӀун ду те хьажа аьлла, да-нана дийна дуй техьа цуьнан аьлла хаьттира. Да вац цуьнан, йоккха нана-м ю цуьнан элира. Хьан дуьло хьаялий иза элира. Да-нана бахьана долуш маттехула ца алуш вуй техьа иза? Хьош вара иза. Пайхамар хаьттира цуьнга: муха вара хьан кӀант аьлла. Ма чӀогӀа ламаз деш вара, ма чӀогӀа марха кхобуш, сагӀанаш дохуш, комаьрша вара иза. Ткъа хьуний цунний юкъахь хӀун ду аьлла хаьттина-кх Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша чӀогӀа оьгӀазвахана-кх цунна. Ша вахьа таӀаве, шен хӀусамнана сий лакхадоккхура цо. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: хьан хетарехь, нана оьгӀазвахар бахьана долуш, шен маттехула шахӀадат ца далуш ву иза, цӀе тасий, вагор ву иза, элира Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Ненан къинхетам сов баьккхина, нана цунна къинтӀера яккхарч ву иза. Нанас элира боху тӀаккха: шен кӀант, элира цо, шена хьалха цӀерга а кхоьссина вагор ву, я РасулаллахӀ, шен даго муха лур ду иза, элира цо. Пайхамар хаттар дира, Ӏалайхиссалату вассалам: АллахӀ Дала цунна гечдан лаьий хьуна аьлла. Цунна къинтӀера ялахь, реза хилахь, элира. Сихонца: я РасулаллахӀ, АллахӀ Деле хьо кхузахь болуш болу нах теш болуш, ша цунна реза ю хьуна, элира. Ла илахӀа иллаллахӀ бохуш Ӏалкъамат карийра. Оцу дийнахь дӀа а велира иза, цу дийнахь дӀа а велира иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, докъа ламаз дира цунна. Кхо йистехь элира тӀаккха хьехам беш Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: шен хӀусамнана шен нанна тӀехь толийна верг, цунна Делера неӀалт ду шуна, элира. Дала фарз, суннат къобалдийр ма дац шуна цунна. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала да-нана резадар лойла вайна. Вай кхаьбна хилла долуш долу марханаш АллахӀ Дала къобалдойла. Вай паччахьо, вай мехкан нанас деана хилла долуш долу сагӀанаш Дала къобалдойла. Оцу Украин-махкахь Делан новкъахь къахьоьгуш хилла болуш болу вай вежарий, уьш бахьана долуш царна хьалхаваьлла хилла волуш волу вай паччахь бахьана долуш, ислам дин байракх, элчан суннат байракх дуьненан Ӏаламехь Дала Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.